Nyob zoo na, hnub no ces tuaj mus ncig puag saum toj roob uas siab siab tuaj los mus thaij ib cheeb tsam hauv peb tej liaj tej teb rau tsoom phooj ywg sawv daws saib na. No ces kuj nyob siab tag kawg li puag saum lub toj roob no na, ntxhov plaws puag hauv no. Pom puag tim tej teb chaws no mas tus yeem tej roob tsuas no tiaj tus tshaj plaws li na. Puag tim lub ncov roob uas siab siab kuv rub nyob kiag ntawm kuv lub mag maiv no na. No yog nyob rau puag tim Hav Mom Lwj na, Hav Mom Lwj. Ho sab tim no ces yog nyob rau tim lawv lub tsis tau mus txog tim teb chaws thiab, kuv no los hais tias tim lawv lub tias Tam Xis Theem Tuam Cuaj tim ko no yom, phab tim no na. Tib qho muaj tus dej liab no quas ces peb thiaj li tsis hla tau mus rau ob phab xwb. Txhob ntawd mas tej peb kuj mus ua hluas nyob tim no thiab na. Nyob rau puag tim tej no tau liab tau tsuas tab sis mas cov niam cov txiv lawv kuj twb ua tau kev tsheb me na yom, kev tsheb cav mus rau puag tim lub nyuam zos nyob rau ntawm lub hauv tsua ntawm no. Qhov uas daj daj uas ntawm no na, qhov ntawm no ces yog txoj kev tsheb me me na. Lawv kuj yog tias muaj peev xwm kawg nkaus li thiab na, kuj ua tau ib txoj kev tsheb me los rau mus rau hauv zej hauv zos thiab. Koj tias koj pom lawm ne? Koj tias koj pom lawm ne? Ob leeg na, ob leeg tuaj mus yos nkawj los sis mus yos ntoo tej, mus yos ntoo kawm ua tsev na. No ces yog peb tej chaw ua noj ua haus na, nws tseem muaj kiag ib lub laj roob ua li qhov nej pom ntawm no tuaj mus xos nkaus rau puag nram no. Ces phab no thiaj yog peb thiaj ua liaj ntau rau seem ntawm roob roob lub nrab no xwb. Ho kiag qhov chaw kuv tab tom sawv ces kuj yog ib lub toj roob siab thiab, nyob sab no ces toj roob siab thiab na. Ho qw ib teem nplooj no. Tab tom na. Koj tias tus lub, koj cov tus lub ya. Muab kawm ces ne. Kawm tuaj lub xwb. Cas muab kawm cuag txiag. Tsis pom ne. Nyob Hmoob rau ib, muab kawm kuv, kuv yom. Koj tshuab ib teem nplooj no. Tshuab mas ntev ntev lawm lam qw puas nyob. Tus koj ces tshav tshav ntuj kawg tsis pom zoo li. Pom dawb dawb. Liaj daj tiag lauj. Ua looj ntseg thiaj zoo hlais lauj. Yog, thiab Fuj Vam cov thiab, Fuj Vam pais tsis qhov, ua looj ntseg loj loj mas yam lauj. Yog cov nrad dab tsi ne. Kav yog koj tib daj tais yom. Daj ib qho thiab tab sis pom dab tsi no yom. Cov pem no puav leej yog tsis tab tsis tau dej xwb cov cog lawv qam xwb. Ib txhia ob peb yam nplej. Peb qhov chaw ua noj haus ces yog qhov no na. Tej yog ob leeg ob peb zes ob peb zes liaj li no tuaj puag no pab no ces yog tej teb pob kws na, pab no cov qhov zeb na. Cov muaj av los ces yog cov cheeb tsam na.